Hello, Kang. Hi, Sean. Wow. Hi, Tatay. Hello, Yes, Uncle sir. Bob, sika mo. Para ano? Ganyan lang. Look at how guwapo Sean is. Oh, si Sean ni Mitz yan. Hello. And that's Tatay. Hello, Kang. Say hi, Sean. Sean, say hi. Okay. Okay. Wow. Kita mo naman si Sean, oh. Oh. Sean, look at the camera. Sean. Shawnee, baby. Wow. Pogi. Hello, Kang. Wave your hand, Sean. Daddy, tatay, ang baby sumasakay sa taxi. Tapos, nahulog sila. Bakit? Nahulog. Andiyan dito naman ako eh. Tapos nahulog sila. Hindi ka mahulog Sila? dito. Dito ako. Hindi ka mahulog dito ako eh. Hindi sila nauwi. Hindi ka mahulog. Hindi ko alam. Okay, start it out. Whoa, bye-bye, Sean. Sean, baby. Hold on tight.